Već slušaj radije. Gore sad čekam ti parkirati, jer imate gore parkirati. Okej. Hoćeš piti ga da se ide s nama vozit? Kaj ti je rekao? Tu gore trebam skrenuti. Čekaj, jel... Kam onda? Na parkiralište. Na parkiralište. Ostojić, jel je to muž? Pitaj ga, ne znam. Ja, da možeš Šta išao smotat? bilo? Nije palio auto. Smotat ti već. Nema ga sad njega sad tresnut. Daj sad grizi se. Gas, jebate. Gas. Gas, Severina. Desno ti rekao. Tu, tam. Isuse Bože. Pa to gdje smo bili u ovoj ulici. Tu na parkiralište. Na toj ulici smo bili, evo. Stvarno? Tu na parkiralište. Da. Čekaj, ide. Je li je to parkiralište? Sve to to. Se pa ko